Menna Jones dwi a dwi'n brif weithredwraig Anturwain Fawr. Dyn ni'n fenter gymdeithasol sydd yn darparu gwaith, hyfforddiant, cartrefi a llesiant i bobl efo anableddau dysgu. Erbyn hyn mae Anturwain Fawr wedi bod yn gweithredu ers 34 mlynedd a mae gennym ni 160 o bobl heb ac efo anableddau dysgu yn gweithio, derbyn hyfforddiant, yn ei gweithgareddau llesiant ac yn byw yn tai ni. Ers y ddeddf gwasanaeth cymdeithasol Iechyd a llesiant, mae'r antur wedi medru cynnig fwy o gyfleoedd cymdeithasol i unigolion. Mae hyn yn cynnwys fwy o weithgareddau hamddenol iechyd a llesiant sydd yn cynnwys ni'n falle i nofio, marchogaeth, a da ni wedi gweld hwn yn cael effaith mawr ar iechyd a lles unigolion. Mae gennym ni llawer o prosiectau cyffrous iawn ar y gweill. Mi fydd prosiect Beics Antur a Porth yr Aur yn creu llawer o cyfleoedd gwahanol ar gyfer pobl efo anableddau i feicio ac i cymryd rhan mewn gweithgareddau hamdden a llesiant. Dafydd Iwan ydw i, dwi'n gadeirydd Bwrdd Ymddiriedolwyr Age Cymru Gwynedd a Môn. A dyn ni darparu gwasanaethau o bob math i bobl dros 100. Dyn ni cartrefi ar hyd a lled Gwynedd a Môn, ond yma yng Bont Newydd, dyn ni yn darparu bwyd i bobl sydd yn galw mewn, canolfan gofal dydd, a hefyd gwersi a dosbarthiadau mewn crefftwaith ac arlunio. Ac wrth gwrs mae e'n lle i bobl ddod am gwmni, achos yn prif waith ni ydy nid yn unig roi cyngor i bobl hŷn, ond hefyd i ymladd yn erbyn unigrwydd sydd yn elin mawr i bobl wrth i nhw heneiddio. Ers pan wedi symud yma rhyw flwyddyn yn ôl bellach, mi ydan ni fel mudiad wedi tyfu. Da ni'n fwy gweladwy, mae'r caffi yma yn newydd, mae pobl o'r newydd yn dod yma a da ni yn cynnal llawer o wasanaethau newydd. Yn y 12 mis, da ni wedi bod yn gweithredu o y cartra Bo Newydd. Da ni wedi cael effaith bositif iawn ar nifer iawn o fywydau. Mae bobl yn dod yma achos maen nhw wedi colli cymar, mae bobl yn dod yma i wneud ffrindiau newydd. Mae bobl yn dod yma gan maen nhw angen chydig fwy o hyder. Ac mae'n wir dweud o'r adborth da ni wedi cael fod bobl yn gweld canlyniadau positif iawn yn eu bywydau. My name's Rachel and I'm Assistant Care Manager at Link Up Care. Link Up Care is a registered care agency and we offer a bespoke service to our customers. We offer one-to-one support, also group support in our learning centre and 24-hour support for independent living for 3 of our customers. Link Up Care has grown from 1 customer and 1 PA in 2009 to 17 customers, 14 PAs and 4 members of staff currently. So all profits from Link Up Care are transferred into the charity Every Link Counts, and this has provided 4,000 free hours of support for people with learning difficulties throughout Bridgend. It's great that the social enterprise can allow people who have no other services or support to get out of their house, come and meet their friends 2 or 3 days a week and just be involved in group activities. In the future, we're looking to create more opportunities for independent living for our customers because they're all reaching the age where they're going to want to move out, and we'd like to facilitate that so they can live with their friends and the people that they've been socialising with.